ihum sangti kepon dumper chepharlek tha. Duarbagori constituency kaparlo Deithor Thijok Langso Rongpho arat non puta JJM alang junlonglelang. Pini There 1 arni adap 7 apor ahut Doldoli railway station akung ihum dumper kachingkoi pangthaidak. Labangso dumper Arnam Langpi pen sangti vanbom ahut Doldoli railway station akung along amat kaching pangthaidak. Labangso sangti keponji puke Doldoli railway station alongsi kepon lapen pinisi kevangjilang amat longle kethokmi pu chininedet amatsi kachingkoi pon longloklo pusi nangchethandun. Dumper anumber lake AS 0C 2C 0762. Dumper ahemphu Doboka asor pusi nangpachinipon. Laso dumper kativar abang nangchethan ateng ke labangso sangti ko-an tong kedolone chinine lapen dumper ahemphu main contractor amen ta chinine pusi nangchethan. Lasonsi inut hem konglong kativar abang jongsi ko-ansi sangti kethap pon ma lapen dumper ahemphu amen contractor amen chinine pulote kosonlo puta hadak kelangdun arat atum pen chethansai. फिर जाना चाहिए या कितना टन है? नहीं, वो तो हम कितना टन है उसका तो हम नहीं है। अच्छा, कैपेसिटी कितना है? मालूम नहीं है। कैपेसिटी उसका भी नहीं है, मालूम नहीं है। हम तो 16-18 गाड़ी चलाया था, और 16-18 अभी मतलब फ्री टाइम चला रहा है। अच्छा, अच्छा, नाम क्या है? मेरा नाम थाती माली है। थाती माली कहाँ से? हम तो डोबोका से आ रहा है। डोबोका से आ रहा है। और ये गाड़ी का नंबर कितना? गाड़ी नंबर तो उधर ही होगा। गाड़ी हम 2 दिन, 3 दिन से ठीक कर रहा है। गाड़ी का मालिक कौन है? चला रहा है। गाड़ी का मालिक तो डोबोका का है। नाम क्या? नाम तो लाम्बू करके बोलता है, लाम्बू। लाम्बू, लाम्बू। सिर्फ लाम्बू ही है? हाँ, लाम्बू। मतलब उसका नाम क्या है, उसका मालूम नहीं है। उसका होने के लाम्बू, लाम्बू बोलता है उसका। तो कितना साल हो गया? Lakhain kora throk Duarbagori constituency kaparlo Deithor Thijok Langso Rongpho arat non puta JJM scheme pen kipi alang junlongle pusi rat atum kaningri hangjo. Pinpur tame non kacharibom BJP sorkar pen PM Narendra Modi pen kaningjepon atok ano kedo arat aphan ta ahem hem kejun alang pale-etji pusi pangdakponlo. Laso atengsi Deithor Thijok Langso Rongpho arat aphan ta JJM scheme pilo sitame ningkan isi chokdet patangte pusi rat atum pen ahok abirta pherangke atum athengno ningje lapen Rongpho arat pen kaningjeponthu ke non nelitum arong alom lang aphong nangkipi ke plastic kang-arse nangkipi lapen ahilik ta nanghut pameme si athak paklangroi. Lasi lahai rong ajo ke chainong ta do, chainong ta dong rairai ta hai lasi kaheno ke nelitum arong arat aphan akoi nangpilongle, keklem atum si kasa-oi lapen hidi ajo alom kipip along pong ta plastic kang-arse kipip. Sorkar pen ahukum loma, matangte ali kacho-enji aphan ma puta Rongpho arat atum pen BJP sorkar aphan karju padopon. Deithor area dak Thijok Langso Thedong la kadokave aphan non JJM scheme pen nangtum aphan kipi labangso alang nangtum junlonglo ma? Junlongle la. Junlongle la. Junlongle pin la. Kejunlongji abang ke heloving lo. Labangso pipe abang ke nangkipip ke ningkan isi aphrang pen lo. Ningkan isi aphrang pen lo, labangso kipip ta neli ke kehut ta theklongvek lang. Kehut theklonglo, kevan ke JCB si vanlo. JCB pasi kehut di ba pu kalidet. Ba ke ku pasi hutpo, akangdai pi piplo. Laso na pipe nangkevan ta pipedetlo putu. Pipedet si non ke gari vanglo ke gari la soka la alu alu ke thapo ko roro. Non ke la ta avepinlo lapen apipe kevan ta asap ayo kebi kang-ar pi. Neli ke ot si pudunlang. Labangso pipe ke nukuli ong bu meme bedet ji bo puta neli pudunlang. Seta alangtum arjujedetlo. Arjujedet pasi lasi pip seganglo. Lapen ni hala along tin ta. Lapuson a-pipe pen apos along sin kachebeng hin alo nelitum ke lang junlongle pin lapen. Laso sorkar dobom nelitum ke so lang longledetpo bon. Nangpipelo bon. Mo sorkar la phirtik nelitum laso lang junlongledetpo bon. Labang neli nunget ke kematha dam abang ke labangso pipe nangkebi abang ke BJP sorkar atum nelitum aphan vote ajoine si labangso nangkeklem chot bon. Neli kematha dam ateng abang ke. Pen jongsi latum rat aphan si khon si kedo pute. Non an ke labangso pipe alang nelitum junlong-etpo. Nelitum rat ke ning aronglo labangso pipe nangpi ke pipe lang vanpo. Nelitum adon tin ta lang piji.